Дорооболорум доҕоттор. Сырда оскуолай. Аҕыс час. Аэропортики газ. Бүгүн 21 октября. Биһи уолаттар кытта на неделю төрдү буоламмыт по Кавказу күрүөйдүү бардыбыт. Мин былаан уже икки сырым буолар. Что-то настроение хоойдуба? А? Хаалан рано орүһүн настроение Бу уолга 105 лайк хобуйдахытына аныска дьабарыахпыт. Э, уже блокка халатын дьэ. А, Туга сирэй. Айку. Кайда бутугуй, бутугуй, а? Онто такааты халтарыйалла хайыллар. О, атаараччы бар да? Привет, Лика. Привет, Лика. Чего За меня погуляйте, пожалуйста. Звучит неплохо. Тугу күүтэҕиний в основном бу? Мин бу айантан күүтэбин умнуллубат түгэннэри, эдэр ааспыт чаҕылхай чаастарын, уонна даҕаны элбэх-элбэх саҥа сири көрүөм диэн Наһаа үчүгэй. Үчүгэй эмоциялары. Онно эмоциялары. Эмоция туһур олоробут биһиги. Олох диэн онон мэлийдэнэр. Турбулентноска кыратык кыратык хаятыгы долгуйан ылыгы. А турбулентность жестко галась. Мен басы түйбар баттат. Да, бина так серьезно. Дьоннор Суета хаалыста. Металл. Дикушка, бу куду буота онна. Хонтага маны буолбатаҕа. Дера, где горы? дальше, дальше көтүү. Үс час курдук бар. Саҥа час курдук айныбыт. Тагылаттан түргэнник ааһы бу киинэ скачивайдаатыбыт. Скачайдуу Барыта баар курдук. Барыта баар курдук. Бэлэммит. Онна хотойдор көттүлэр. Тот түстүбүт. Масныбыт. Анлаут масныбытын лаваран эһэбит. Барни. Парковка платный диэн иһдьэ киирбэтэх. Боу! Дьэ. Бу массыынабытын ыллыбыт. Этэҥҥэ. Ааха. Айтан Анатольевич аҕыйах комментарийда биэринэ түгэн остук. Биһиги кэллибит, массыынабытын ыллыбыт, бардыбыт, аһылык көрдүү бардыбыт, онно муораны көрүөхпүт. Кэллибит, көрдүбүт, ыллыбыт уонна барды и абыт. Молодец! Та бүгүн, конечно, таһырдьа хараҥарда, таһырдьа хараҥарда. Муорабыт улаханнык көстүбэтэ буолуо, онто баҕар үрэҕи дьаадахпытына муораны көрүөхпүт да буолуо. Бу. Вот. Ага. Дьэ, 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 дьэ. Ага, бу. Владимир Мохначевский то куораты билэбин Индия курдук. Бүгүн гид быһытна. Онто кырдык хаама сылдьабыт, аһыыр сиргэ дьуйдьубут. Бу буокка уотах күннэхтэр. Бу просто Приятного аппетита уоттар. Гунип диэн деревнябытыгар суолбутун туттубут. Где-то хас километр этэй? 144. 140, 144 километра. 144 километра. Тугу кэпсээбэтэхпин диэ. Айаалы кэпсээбэтэхпин диэ. Айаал диэн табаарыспыт хассын кэлиэхтээх. Биир күн хойутаан иһэр Москваттан үлэтинэн табыллан бастакы күҥҥэ кэлбэтэ. Кэллибит. Кэллибит. Миссиябытын буллубут. Диэбит маннык курдук. А, пока охта баа. Тарин көрөхү билин. Манна кистээстээх. Яатаххан утуйабыт. Блин, мантан киэһэ бу камин оттохпут. Көстүрдаан, чубаатык таһырдьалара сирдээх. Кэлии күммүт, бастыы күммүт бүттэ. Үчүгэй. Оп, бар. Бар. Дьэ буолар дьиэбитин көрдөрө кэллибит. Пойдем посмотрим, как он живет. Поехали, дири. Поехали. Киирдибит. Манна курдук раза олорор сир, аһыыр сир. Айтал Анатольевич астыы турар, бүгүҥҥү поварбыт. Завтрак турар. Ким ким да ох. Манна курдук туалеттаахпыт. Уонна хаста хостоох. Манна хос баар, манна Манна эмиэ чердак курдук хос баар. Манна кырдык ыллаҕас хос. Снова бутраж. Так. Hyundai X35 диэн икки люктаах буолан бу люктарыгар ымсыыраммыт ылбыппыт. But it came back with a story to say. Ойуорда да. Оттук кырды таккара дьэ. Аҕалаһым аҕалаһым аҕаны буолла. Маснабы да буола отур. Бу Кавказ сэриитин хаҕана манна айыллар эбит. Ыталаһаллар. Ыталаһаллар. Быстарынан. Чуба аһыыр сир турар. So for a while things were calm. Буоллаҕына Кардахская теснина диэҥҥэ чугаһаатыбыт. Билигин кэтэн баһаҕар Өйдүнэн кэлэ-кэлэ дьэ устабыт кыратык. Наһаа үчүгэй олох. Все под впечатлением. Уже эмоция да хаалымаарыҥына көрдөрө сатаан. Да киирэн эрэрт. Хин турист, турист баҕата эбит. Хин сезон баар эбит кыратык диэхэ да. Биһааска кэлэ дьабытыар туох этэ дии. Кыһын этэ ол иһин чисто бэйэбит эрэ дьуппут диэбиккит манна. Хайдах батан киирэбит иде? Радем кыбыллан көрөр ньүтна. О! О! Кырдык кырдык кыбысты кыбыста. Ол улахан махамыска кыбылын турар. Так. Ой, өссө хаста хаамыска бар. Вот сүүрүк өтүүлаата. Сквозняк раскатал күүрэр. Олох наага манна. Таһажда астахан ханык тыл манна. Манна сквозняк. Хайалти? Хау. Таки түспүтэ атак манна отах. Э манна түспүтэ ду. Левый ваши рисковый так. Аха. Уулаах этэ онно. Мустаах этэ. Тох тиллери. Тох тиллери. Хантан? Лаоши не хау диэхин. А, бүттэ ха. Просто пещера. Неужели нельзя без этих фокусов? Талахтар тутан тураллар эбит. Аны кытык махинна. Бэйэм охтубатын дьэ туһугар кыһаллыахха. Ну, эмирэхха. Тутары буола. Бу тутуон хөп курдук. Бүгүн биир буолбут кэлэр. Буолбут бүгүн төрөөбүт күнэ буолуохтаах по якутскому времени. Это по якутскому времени. По якутскому времени, да? Ага. Оннук. Сахал лаани. Ол подарок билэнни жабыт. Но это не точно. Да, да. Уонна бүгүн UFC. Дьэ. Дьэ. Дикие бои. Самый смак он натай. Атахам его. Ону көрөлө. Биһи, били, логово врага делаю на самом деле. Та билбэппин, мин точно. Только били Чарльз Оливьера дикибит. Онно бүгүн ислам хотторорон баҕарам. Мен любой исходка беребин. Желбіреп көк туды Boys in the hood Кім қандай жүз Кімде қандай ру бұл Біздің менталитет қой бұл Қу, қусаң интеллигент на қу True бол, true сөйле True, true, true Желбіреп көк туды Boys in the hood Кім қандай жүз Просто били. Суолун ааһан иһэн тохтоотубут диэбит курдук да? Астык курдук аҕа. Эйнигитигэр группа Серебро! Суета, суета. Сначала я хочу видеть того, кто вчера со мной по телефону разговаривал. Бу бөтүктэрэ турар дива. Бу туох батта? Тесто просто. Национальный топ. Хлеб Эме приятного. Обедтан ребит, ачыктаан буолла. Оны дальше ол сиргэ тиийиэхтээхпит. Водопад. Абрикосовый каша диэн баар. То детская пюрешка курдук да? Фрукта няня курдук. Ласты хааһа диэн сильно олусту абрикосовый. Все, ба. Все, спасибо большое. Мы уходим. Пока. Манна хаатыбыт. Икитин чөрбө ол дьиэлэригэр бээтигэр аһаппыттара, онно блин сайданнар. Аны кудук кафешка арыйбыттар. Алтымы колох лаппачаатыбыт. Деревняга кэллибит. Водопад тобот. Чаттар. Чаттар тураллар. Эх, онно бар. Ну нафиг, манна ыстамаппын. Что ли, мантан, бля. Көрүйен. Быччат ыстынабын тарзанка бар була дии. Так, туора. Водопад Тоба. О, так надо, Тимон, просто Русского олоролло буолах да олайын. Төһөлөрүгүн бэрибиккэлиибит да? Оба. Нормально. Побыстрелямо, туох буолбутун кэпсээрэ. Побыстрелямо дьэ. Ото короче бу ким не ким не? Хунзах. Хунзахка дьэ дахан хемитсибит. Кэллибит оттон Тарзанка. Оказывается, оборудованиета барыта турар эбит. Гама төлөлөөбөттөр эбит. Ону билэр тибитэттэн. Но Кырдык эрэнэн ыллыбыт. Кырдык эрэнэн ыллыбыт эрээри та киирэн көрөн бараммыт. Эмиэ да хоктара да үчүгэй курдук буолан таҕыста. Кутталлаах оҕустар. Тоҕо этэргэ аллараа массыына иһин сытар эбит түспүт, алдьаммыт. Эрдэ Үрэх киһи били бастаабыттан сөҕөр, куттанар диэбит курдук. Уонна Суох буолар барыта үчүгэйгэ диэх. Мин ыстаныам эн. Оҕоҕун билэн баран. Эй, мин ыстанаппын. Да, то юсивда хойдаан иһэбит. Оо, дьэ кытаатыаххына. Суолга суолга олох куһааннык көрүөхпүт диэммит. Эбиһээт ханна эрэ тиийиэхпитин наада, ол иһин дубки диэн дэриэбинэ сып-сап соҕустук баран эрэбит. Местныйдар кудук айанныах билигин. Типа тебе со мной стало тесно Ой, сложно быть одному Хайдахта Москваттан кэлиэхтээх буолбут манна кэллэ кафеҕа олорор иһэттэ тут таххыбат хайдахта Муну тэнэһдирдэ Москваттан биир күн хойутаан кэллэ буолбут Привет, Уля. А? Чэгин. Тэһэр буолун манна? Нет слов. Тэһэр буолун? Тэһэр буолун? Тоҕон бэстээх түрнаа сокуойутунна. Биэхэ бэйэн сэттэ итүүттэ. Просто. Ол наһаа дьүөтүк коскар иитэллэр дии. Вообще ыта аҕыйах штуканы көрдүбүт. И то биир трасса алиһатар кутта. Иккис күммүт бүтүүтэ. Белял Мухаммад, Шон Брэди. Заряжтар уолаттар. Дьэ бу UFC күнү оҥоруохтаах бүгүҥҥү күнү. Ду! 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 Кен аты уолаттар Петруха оттарбытын Слив, слив, слив курдук да? слив, слив. Так, Үһүс күммүт хаҕаланна. Аны курдук бетонка ханан турдубут. Түүн кэлбиппит олен эмиэ маннык көстүүн суода. Бу туох инньэ Владивосток инньэ кытта. Водохранилище есть. Водохранилище да. Тэнник үөрэтэн биһиги дьаллар. Бүгүн буллаҕына Булааҥҥа Сулакский каньон уонна Владивосток, Владикавказ, Владивосток Погнали. Здравствуйте, Сулакский каньон. А так. Ол онно регистрация. Ол Чудуна дыралар. Коскова бодах былаана. Чүлкүлах коскова аскайна. Ол улаханнык хаамарга хөбүлэҕэ киһинэ да. Камтахына күүс киирэн бодох да. Организм нравственный маннык Күүс барар дии хараары манныкка дири. Когда на пик горы сядут облака, Так что за белой дымкой не видно край, И вздохнув глубоко, посмотрю я вдаль, Понимаю, что это и есть мой рай. И по ночам мне снится вся красота, что в Дагестане. Я буду родиной гордиться, ее любить не перестану. И даже за границей у дагестанского народа в сердцах любовь искрится к своей земле, к своей природе. Я Карагас, Якутии, да. Абыны духада. Маноран чисто секретарин Шашлыков. Ебать, я маде. Да? Вау, да? Хурук баар этэ, Хаяман диэн, Кадыров резиденциятын устуман диэн. Бу маннык нашита. Наһаа кынаста. Дьэ. Наһаа